Ostatnio przedstawiłem Wam 5 książek po śląsku, które należy znać. Dzisiaj kontynuujemy temat. Tym razem 5 książek, które co prawda napisane są po polsku, ale za to o Górnym Śląsku traktują. No to startujemy. Numer 1 to Myśleć Śląsk Zbigniewa Kadłubka i Aleksandry Kunce. Oboje autorzy to profesorowie Uniwersytetu Śląskiego, którzy od lat tematem śląskości się zajmują. Niech Was to jednak od lektury nie odstraszy, bo to książka nader ciekawa i poruszająca wiele różnych obszarów śląskości. Autorzy filują na Śląsk bez frasunków, piszą o Śląsku z wielką nadzieją i wielkim zachwyceniu. Widzą to, bez czego region nie byłby tak nieobyczajny, rozmaite kultury, etniczne identyfikacje i otwartość na inszych. Podle Kadłubka i Kunce Górny Śląsk jest też moderny z kuli procesów industrialnych i urbanizacyjnych. Lidowają też wierzenie stereotypom, pokazują nam przypomniany świat górnośląskich inteligentów i wspominają, co na przełomie XIX i XX stulecza śląska wspólnota była wielojęzyczna, dobrze wyszkolona, otwarta na inkszość i moderność, ale też piastowała tradycję i pamięć o historii. Śląsk, który opisują teksty w książce, durś staje nie do chycenia, nie całkiem do opisania, ale Kadłubek i Kunce ukazują, co bez to Śląsk ma siła. Każda definicja, model, teoria nie przystawają do śląskiej rozmaitości. Druga książka, która znalazła się na liście, ma zapadający w pamięć tytuł. To W niebo wstąpienie Lojska Lapaczka ze Śląskiej Ostrawy Oty Filipa. To powieść wydana w Czechach, ale przecież granice Śląska sięgają poza dzisiejsze granice państwa. I, jak na czeską literaturę przystało, nie brakuje w niej humoru i ironicznego spojrzenia na rzeczywistość. Ota Filip urodził się w 1930 roku w Śląskiej Ostrawie i to właśnie tutaj toczy się akcja W niebo wstąpienia. Lojzek nie jest klasycznym głównym bohaterem powieści, jest raczej obserwatorem, którego oczami czytelnik poznaje wykreowanych przez Otę Filipa bohaterów. Są wśród nich Czesi, Niemcy, Polacy, Żydzi, a także spora grupa niezdecydowanych. Filip opisuje napięcia, które na Górnym Śląsku na pewno nie są egzotyczne. Małe i większe antagonizmy związane z pochodzeniem, obecne już w dziecięcych, podwórkowych zabawach. Linie podziału kreślone wedle sympatii wobec piłkarskich klubów oraz poczucie wyższości nad obcymi, choć nie pozbawione kompleksów. Brzmi znajomo, prawda? Książka numer 3 to Finis Silesia Henryka Wańka. Na okładce powieści można przeczytać: dwoje ludzi spotyka się gdzieś między Niemcami a Polską, w kraju, który jeszcze istnieje, ale już niebawem zniknie. Ocaleją jedynie zdjęcia. To album ze zdjęciami stał się dla Wańka inspiracją do napisania powieści, której akcja toczy się od lat 30. po współczesność, na rozległej przestrzeni Śląska. Od Görlitz aż po Beuthen. Wańik pisze tak sugestywnie, że momentami można odnieść wrażenie, iż przenieśliśmy się w czasie. Numer 4 to Drach Szczepana Twardocha. Powieść przenosi nas na Górny Śląsk w wielu odsłonach czasowych, od średniowiecza przez XIX stulecie aż po współczesność. Pisarz nie stosuje chronologicznej narracji, płynnie przenosząc akcję pomiędzy nieraz bardzo odległymi czasowo zdarzeniami. Na głównego bohatera wyrasta Józef Mangor, śląski górnik spod Gliwic, żołnierz walczący za Kaisera w Wielkiej Wojnie i za Polskę w śląskich powstaniach. Józef ma żonę i dziecko, ma też kolegów od kieliszka i karabinu, zaś po pewnym czasie zyskuje również nieletnią kochankę i zamiłowanie do narkotycznego eteru z sokiem malinowym. To, co robi wrażenie, to bogactwo pobocznych wątków historii, które każdy Ślązak zna z własnych rodzinnych opowieści. Z pewnością to najbardziej monumentalna, współczesna śląska powieść. Ostatnia propozycja na dzisiejszej liście to Taniec na wulkanie, czyli w zasadzie pamiętnik Daisy Hochberg von Pless. Pszczyńsko-hercogina, ślubnowodziana Henryka XV, pozornie spoglądała na świat, a była przy tym szczero i bezkompromisowo. Kiedy uznała, co by opublikować swój pamiętnik, wiele ludzi nie było rady z kuli tego, jak byli tam łucyniani. Ale trzeba też powiedzieć, co Daisy o sobie też nie godała ino dobrze. Księżna von Hochberg nigdy nie czuła się na Śląsku choby w doma.
niemiecki Ordnung, kultura i moda. Bez to wszystko angielsko-hercogina zawsze była trochę z boku i spoglądała na rzeczywistość okiem przybysza. Wierno niemieckiemu cesarstwu, ale ze sercem we swoim angielskim heimacie, często mediowała o pokój między mocarstwami. Jej zapiski są ważnym źródłem wiedzy o dawnej Europie, ale też o Górnym Śląsku. I to tyle na dzisiaj. Jeśli naprawdę kochasz Śląsk, to zdajesz sobie sprawę z tego, jak ważne jest, by jak najwięcej ludzi używało śląskiej gotki na co dzień. Jeśli nie czujesz się w tym wystarczająco mocny, nic straconego. Mamy dla Ciebie rozwiązanie, czyli nasz wideokurs Śląskiej Gotki online. Po więcej szczegółów zapraszam na stronę kursgotki.pl, gdzie możesz stać się jednym z kilkuset naszych kursantów. A jeśli podobał Ci się ten film, to daj nam suba, by być na bieżąco z naszymi produkcjami. Do zobaczenia.